Fakatonu mo ʻOhiva ʻa Sāpate, Sāpate 3 ʻo e māhina. ʻOtua, mai ai e fakafetaʻi mo e talitūkua ʻe kau ʻāngelo langi na. Pea mo ia ʻoku mou taukei ai, fakalāngilangi, pea mo e fakamālō, fakafetaʻi ʻa e ʻEiki. Mālō ʻaupito ʻetau lave ai ʻi he houa ni. Pea, ko e taha ʻo e mālō ʻaupito ʻe ʻoku ʻi ai e tangataʻeiki, ʻa e mai ʻa Konga. Mālō ʻaupito ai, mālō ʻaupito hono matuʻuaki mai ngāue lahi ki he ngaahi kāinga. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku ʻikai ke ngalo, ʻetau tolu pasi, ko e lahi timi ngāue ia. ʻE ʻikai ke tuku ha taha, taha pē tangata mata. Ko e ʻEiki pē tokotaha, tuku māmani mo e tokotaha pē. Ko ia ko ʻetau ala fakatini ki he ngāue, ʻoku ui kitautolu ʻe he ʻOtua, ko ʻetau he fai manava mo e tupa, palo ʻetau lava. Mālō ʻaupito ka mālō pē Sipeni, ka mālō ka tume mo e lakanga, mālō ʻaupito ka mālō fai, mālō, mālō pē kātoa. Pea pehē kia Melesi pea mo e ʻApitanga. Mālō, mālō, ia, mālō, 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 pea mo e matai kalasi mālōlō. Mālō, mālō, fale, kae ʻumaʻā e pule mālōlō, ʻa e pule ʻa e feohiʻanga. Kae ʻumaʻā e pule mālōlō, kae ʻumaʻā e fai poupouaki, fai he kaka e ngāue, mālō, mālō, kau vāhenga. Kae ʻumaʻā, kae ʻumaʻā e mātuʻa Sonua, kau ʻIo, kae ʻumaʻā e fatongia pule teia, mālō, mālō e fale sekelitali, kae ʻumaʻā, mālō, mālō, kau ʻinisipēkita, kae ʻumaʻā e sekulata, mālō, mālō, sina mai, mālō, lei, pita, ngāue, mālō, mālō, ʻOtua. Mālō, mālō pē kalasi mālōlō, teʻeki ke mau mātuʻa, kau faifekau, ngaahi kau tau sekulata, kau fale. Kae ʻumaʻā e teu ʻo Sepitema, kae ʻumaʻā e mahuʻinga. Tau ki ka mātau tokoni. Pea pehē ki he kau nofo ki he lele atu ʻi he ni, te fakakata tau ki he ʻautupe, ʻe māhina. Mālō ʻaupito ʻa e foaki, mālō ʻaupito Likite. Ko e ngaahi mahalo taʻe mamano. Wen, ua fitu ʻa Mangere, kae fitu ʻa Pē, kae fā ʻa Pē. Toe 30,000 tuʻu meimei 40,000. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ko e meʻa tangata ia, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito hoʻomou mauili. ʻI he taʻu faka-Kalisitiane ka mo hoʻomou lava ke matuʻuaki e fatongia ʻoku tau ʻi ai ʻo hiki e kelesi ʻa e ʻEiki ʻo tau malava meʻa kotoa pē. Ko ia ai ʻa e fakamālō ki he tāpuaki fatongia ko eni ko e tau hiva. Ko e Taimi ʻe ua. ʻUluaki, ua, lea. ʻUluaki, ua, lea, ʻuluaki, ua, meʻa ʻosi ia hiva ʻe ono. ʻA ia, fai pē ʻe loto ʻana. ʻUluaki hiva, ʻuluaki mo e ua, lea pule feohiʻanga. Pea hoko mai e ua ʻo lea pule mālōlō. Pea tāpuni mai ʻa e nono ua meʻa pea fakaʻosi pē mai hoi ki tau fai ʻaki ia. Mālō ʻaupito. ʻOku ke fakamonū hoku koloa. Toʻo mei he meʻa ʻo e pōhiva. Fakafetaʻi mo e fakamālō. Kau ikuna e Sāpate tuku ʻo e hiva ʻi māhina. Pea ʻoku tau koloaʻia he ʻeafe noa ʻene ʻofa. ʻA e ngāue monū ai ʻa e efu mo e vaivai. Ka ʻi ai ʻa e ʻapasia ʻi hono huafa. Huafa māʻolunga ʻo Sihova. ʻI he fakalakalaka kuo ne fai maʻa kitautolu. Tau koloaʻia kotoa pē he efiafi ni, fai meʻa ola, ʻo katoa mataʻu ʻa e ʻofa. Laumālie ai ʻa Sēpeti, ʻe ʻi ai ʻa katoa Milikale mo haʻa matāpule. Laumālie ʻa e tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Laumālie Sia Umeʻa. ʻOfa tangataʻeiki. Mālō hono mohe ʻo foki ʻo e vahefonua. Faifaingofua. ʻA e kau mo e tokoni. ʻA e ikuna ʻa e ʻEiki. ʻA ia ʻoku fakaʻaʻaki ʻe kau pule mālōlō, ʻa e lala mo e kau vāhenga, kau matāne, mo siʻi kau faifekau. ʻAi, ʻe foki kau faifekau mai kolo. ʻA ia ʻoku fakaʻaʻaki ia Sulieti. ʻE ki he kau faʻē fita, kau fineʻeiki kotoa ʻo e vāhenga ʻe tolu. ʻIkai ke u lava fakamatala atu homou hingoa, ʻoku tokaimaʻananga. ʻA e kau tauhi tokoni, ʻe ki he tuʻunga ko hono. ʻA e mahuʻinga ʻo e māhina ni mo e ʻamanaki ke tali homou ui. ʻI ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Fakatauange, fakamonūʻia ʻe he ʻOtua mo ha fiefia lahi ʻaho ʻe tali ai homou ui ʻia Sihova. Ko e ʻaho fakakoloa. Neongo ʻoku toe ngaahi lau ʻaho pē, ka ko ʻetau ʻamanaki mo e ʻānaua hotau loto kuo ʻosi ʻi ai ʻi he ʻaho Tokonaki ʻo e uike kahaʻu. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ʻa e kau faʻē fita kotoa pē. Pea ki he ngaahi hiva ʻeiki ʻoku nau tā e haʻape ʻo tau Saione. ʻE ʻofa atu kiate kimoutolu, ʻoku ʻi ai mo e fatongia mamafa ʻoku ʻiate kimoutolu. ʻIkai ko hotau laumālie, ʻi ai ʻetau ongoʻi ʻetau fonu, ʻoku mou hivehiva ʻaki hono huafa. ʻA ko e huafa māʻolunga ʻo Sihova ke tau kolōlia ki ai. He naʻe pehē ʻe Sōsiua ʻi heʻene mamata ki he ikuna ʻa Sihova, ʻIsileli, mou fili he ʻaho ni. Ka ko au mo hoku fale, te mau tauhi ʻa Sihova. ʻAlu ʻa ʻĒpalahame ʻo tauhi e kiʻi fanga tuʻi ʻe nima pea foki mai ʻa ʻĒpalahame, toko 300 pē. ʻOmai hono foha ko Lote pea mo e koloa, koula mo e siliva. Pea pehē ai he tuʻi ʻo Sōtoma mo Komola, ʻĒpalahame, tō hao ʻinasi. Pehē ʻe ʻĒpalahame, naʻe ʻikai ke u ʻalu, ʻoku ʻalu ʻo ʻomai koloa maʻaku. Ka naʻa ku fuakava kia Sihova, kapau te ne tuku mai hoku fili ki hoku nima, ʻe ʻikai ke u toʻo ha peni taha ʻuliʻuli mei ha koloa te u haʻu mo ia. ʻOku ʻikai ke pehē ke maʻu haʻatau koloa ʻi he huafa ʻo Sihova. Ka ko ʻene ʻofa pē taha. Ko e toe ko ē naʻe fai hiva manuheva, Sīsū, ʻaloʻofa mai. ʻO tataki siʻemau fononga, he ko e fononga faingataʻa. ʻOku mou fili, mou faingataʻa ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ko e toe ko ia, ʻoku mahuʻinga ke tau tokanga ki he ʻEiki hono huafa māʻolunga, ʻa ia ʻoku ne fai ai hotau tataki. Ko e meʻa ia naʻe pehē ai ʻe ʻĒpalahame, ʻe ʻikai ke u toʻo ha koloa. Naʻa pehē ko ʻeku ʻalu ʻo fai e tau ko e koloa. Ko e ikuna, ko e huafa pē ʻo Sihova. Pea ʻoku tau mamata he ʻaho ni, he ikuna ko ia, lave ai tautolu kotoa pē, pea kapau te tau nofo maʻu hono huafa, ʻe ʻikai ha faingataʻa ʻe hoko mai ki heʻetau moʻui pea mo e fononga. Ko e kiʻi ʻofa. Ko e ngāue. Ko e ngāue ʻa e siasi naʻe fai. ʻIa, afe atu ki ai faifekau, Paula. ʻIa. Ko e konga ko ia ʻoku fai e keli, ʻe muʻa ke tuku ki ai e pou. ʻIa. Pea ko e taimi ko ē ʻoku hifo ai ʻa e fuʻu pou, ʻoku ongona, ʻoku ʻi ai e ongo mātuʻa ʻoku ʻi lalo he luo. ʻIa. Ko e lea ia ʻa e faifekau. Tuʻu hē. ʻOku lava ke fakamoʻoni ʻe he tangataʻeiki ʻa e ngāue kuo foaki kiate ia ʻa e mālohi mei he ʻOtua. ʻIa. Naʻe ʻikai ko ha meʻa siʻi. Ka naʻa ne tokonaki ʻa e meʻa talanoa ki ai ʻa Sīsū. Ke ke hangē ʻa e ngaahi mūsika. ʻIa. Neongo ʻe ʻikai feʻunga ʻa hono pulopula, kae ʻalu ki he lahi. ʻIa. Ko e aʻu ko ē ki he ʻEiki. Vakai ʻa e faifekau ki he ongo mātuʻa. Ko e tuʻunga naʻa ne taʻofi. Naʻe ʻikai tuʻunga ia ʻi he faifekau. ʻIa. Ka ko e mālohi. Naʻa ne ʻinasi ai ʻi heʻene ngāue ki he ʻEiki. Pea fakakakato ʻe he ʻEiki ʻa e meʻa naʻe teu ke tō e faingataʻa ʻi he ngāue ʻa e siasi. Yes. Ko e ʻEiki ʻoku ne foaki koloa lelei kiate kitautolu. Pea ko hono finangalo ke ʻoua naʻa fai hotau loto. Kae fai ʻa ia ʻoku ne finangalo ki ai. ʻAmanaki lelei ki he puleʻanga tuʻa. Kae ʻatā mo au ke fakamonū ho koloa kuo tō mei he fofonga ʻi Sea. Ko hono fakamālō lahi ki he Tuʻi ʻo langi, ko ia ko e taki fononga lelei ko eni fai maʻatautolu. ʻOmai kitautolu ke tau hoko ko e naunau e pō hiva fakamālō, ko e hiva ʻo e māhina ʻi lalo. Neongo e fetukutuku hangē ko e tafe ʻa Vaitafe. Kae fakafetaʻi, ko kitautolu eni kuo fakakoloa moʻui, ka tau aʻusia e tafi. Tonu mo tautolu, mo tau moʻui ʻo fakatuku fakafetaʻi. ʻI ai e ʻofa lahi heni ke mālōlō, ka tōtō lā ʻoku ne fai, ka tauange ki he ʻEiki ke ne kei tau fetuʻu mai ngaahi lelei ko ia ko ʻene fononga. Pea ʻofa lahi ki he Sea, ke maʻu ho Sea he pō hiva. Fatongia mamafa kuo hilifaki kiate koe, ka tauange ki he ʻEiki ke ne kei tau fetuʻu mai ngaahi lelei. Pea ʻofa lahi ki he pule ʻo e toeʻanga, pea pehē ki he pule mālōlō. ʻA e kau faifekau vāhenga mo e kau faifekau kotoa ʻo e vahefonua. Pea pehē ki he kau faifekau tokoni mei loto fale, kau mātuʻa ʻi he ngaahi kolo. Pea ʻofa lahi ki he Suliati mo e kau fineʻeiki. Pea pehē ki he ongo faʻahifale, aʻusia ʻetau fānau. ʻA e aʻu ki he leʻo ʻo e molumalu ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Tumu e fiefia ʻa e ʻaho ni kau hiva ko ia ko kimoutolu, mou fai ʻa e ngaahi fatongia ko eni. Fakamālō atu ki he pule hiva, pea pehē ki he kau fai hiva, ko ia ko e fai homou fatongia. Ka ʻoku ʻi ai e fiefia lahi ai. Ko e kiʻi kaveinga ʻe fai ha kiʻi poupou maʻatautolu he efiafi ni, teuteu ke tali ho ui. Ko e Sāpate fakaʻosi eni e māhina Sepitema. Ko e māhina Sepitema, ko e māhina ʻo e fakamāʻopoʻopo. Ko e houʻeiki fafine. Ka ko hono fakamāʻopoʻopo ko e tali ui. Niʻihi naʻa nau tali ui ʻi he 2022, naʻa nau tali koā honau. ʻIkai ke toe ongona honau leʻo ʻi he 2023. Teu ke tali homou ui he 2023. Ko hai ʻoku ne ʻilo ki he 2024? Ko hai ʻe toe tali koā ki hono ui? Ko e māhina eni ʻo e fakamāʻopoʻopo. Ko e tali ui ʻo Sepitema, mahuʻinga, pea ʻoku fai e teu ki ai. Ko hono mahuʻinga he ʻoku teu e houʻeiki fafine, ʻo nau foʻi teu ki he Sepitema, pea mo e kiʻi meʻatokoni lelei ngaahi fakatapu. Ko hono mahuʻinga ia ʻo Sepitema. Ka ko Sepitema ia ʻoku te fili pē ki ai. Pe te te haʻu he tali ui pe ʻikai. ʻOku ʻi ai ko e tali ui ia ʻoku mahuʻinga ange, ko e tali ui ʻa e ʻEiki. Pea ko e tali ui ia ko ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai haʻatau fili ia ʻatautolu. Kuo pau ke te ʻi ai, kuo pau ke ʻi ai. Ka te tau ʻi ai kotoa. Ka ko hono mahuʻinga ʻo e tali ui ia ko ia, ʻoku ʻi ai ʻa e teu ki ai. Ko e teu pē ia ʻo e loto mo e laumālie. ʻIkai ko e koloa, ʻikai ko e paʻanga, ko e ʻOtua. Ko ia, siasi he efiafi ni. Ko e poupou maʻatautolu ia, tau tokanga ange ki he tali ui ʻa e ʻEiki, he ko e tali ui ko ia ʻoku ʻi ai hono ola. ʻE kehekehe pē ʻa e tali ui. Ko e ola ʻa e kakai ʻoku nau tauhi e fekau ʻa e ʻEiki, ko e moʻui taʻengata. ʻOfa lahi. Lava ʻetau pō hiva fakafetaʻi ʻo e Sāpate ko ē ʻo Sepitema. Ko e ngaahi fatongia ki heʻetau tali ui. Mou ʻosi maheni pē ki ai. ʻIo, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa foʻou, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa foʻou. ʻA e pē meʻa kuo ke ʻosi maheni ki ai, taimi kotoa pē. ʻIo, tautautefito ki hoʻo makupusi fakalaumālie. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ke foʻou. Ko eni kuo ʻoatu kātoa. Teu pē ke tau aʻu ki he tali ui ʻa e Tokonaki. Ko e kiʻi meʻa iiki pē ia, ʻe feʻiloaki. Ka ʻoku fuʻu tokolahi fakaʻanga taha. kātoa pē ki he holo tangutu ai pē. Mau fakataha. Mau te nau toe kiʻi vavevave mai taimi taha. Sai ia. ʻAi mo fuʻu hiki hake fakataha ki he movalo. ʻOua ʻe ko e kiʻi meʻa foʻou pē, ko e ʻuhinga ko e fuʻu. Pea tau ngāue ko e mālō ʻaupito. Naʻe ke lava kimuʻa ʻe kau Sepitema. Ko e fai kiʻi inu vai he ʻosi ko ē ʻetau tali. ʻO mou tali ai ke ʻosi ai ʻemau fakataha, ʻo mau ʻilo atu mou kei maʻopoʻopo pē. Ko e ʻai ke kai mamafa ʻoku ʻosi ʻilo mou tolo puka hoʻomou ngaahi kai lote. Ka maumau e teu ia ʻo e 2 Sepitema. Ka ʻe fai kiʻi meʻakai. Mo fakamaʻopoʻopo ki ai. ʻI he hili ko ē ʻa e tali ʻo e katekisime. Mālō. ʻIa. Tuku talamonū atu. ʻOua te mou ʻahiʻahiʻi ha meʻa foʻou mo ha meʻa ʻoku mai fili ʻo fuʻu ʻasi. Te u tala atu ʻe au, ko u lotu ʻe au, ʻe au, au ke ʻoua pē te u afe ha faʻahinga meʻa pehē. Pukepuke pē ke, ko e lue lelei ke ʻoatu fāmili totonu. ʻOku faikehe au ia. ʻOku talamonū atu. Lotu pē pō mo e ʻaho. Tō e ʻofa he taliui ʻa e Siasi. ʻOfa mai e Palesiteni. Ko ʻetau ngāue naʻe fai ko ē. Naʻa ku fakamālō atu ʻaupito, mālō ʻaupito hoʻomou fai ʻetau ngaahi ngāue. Mālō e tikite. ʻOatu e tikite. 2007, 2004. Sai e teu malanga mei. Tokoni, fakalakalaka mai. ʻIa, ʻia. Tau ngata mei na tau tō. 507 tau hiva leva. Ka mau tuku leva, ʻEiki ʻaloʻofa. ʻIa, ko moto pai hala. Tokoni. Pea ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa hotau Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo mou ngaahi tāpuaki kiate kimautolu mo e siasi ʻo Nahi, fai ke taʻengata. ʻĒmeni. ʻOi. ʻIa, sai lava e Sāpate Tupu, ʻoku sio ʻi he flight Tokonaki, kali e Sepitema. ʻIto. Why you fight all the time?